On était en train de discuter de nos bougies planchettes. On allait rentrer un peu plus dans les détails techniques de la conception, comment j'ai réfléchi la recette, mais avant tout, je me présente. Moi, je suis l'un des deux associés de l'entreprise Planchette. Nous sommes spécialisés dans la fabrication de meubles, en bois massif, bien sûr, du bois français. Et vu qu'on a ouvert une boutique il y a pas longtemps sur Château-Thierry, pour ceux qui connaissent, on s'est fait plaisir et on a créé pas mal de produits. Et aujourd'hui, j'étais en train de vous parler des bougies. Au niveau des parfums, on en a 9 au total pour l'instant. Au niveau des détails techniques, pour que vous sachiez ce qu'on met dedans, c'est hyper important pour nous de toujours être transparent. On va en prendre deux et je vous présente ça. Au niveau de la recette, j'ai toujours voulu rester sur quelque chose d'assez simple pour que ce soit le plus facile à produire et que ce soit le moins cher pour vous. La base, c'est la cire. J'ai choisi la cire de colza pour son côté écologique parce qu'on est en France et le colza est cultivé en France et en Europe. Au niveau de la fragrance, on est sur une basique achetée chez un fournisseur français. Au niveau du dosage, on est sur une bougie qui va parfumer, désodoriser facilement les pièces. Si ça vous tente, vous retrouvez tous nos produits sur notre site internet planchettez-vous.fr.